Пӱӱл хакас ипчілерінің «Алтынай» халых пірігізі республиканың национальнай политика министерствозы иртірген марығда аралазып, чиңісчілер санында пол парған. Аның проекті сӧбірені арачылапчатхан ымай іҷені аарлап улуғлирына чарыдылча. Анда пірігіс араласчылары республиканың город-аймахтарынҷа чӧріп, чоннаң тоғазып, кибірлердеңер, хоных оңдайларынаңар паза хакас тілін тилідердеңер чарыдығлығ чоохтазығлар апарары кӧрілче. Сағыссырас пістің іҷедеңер, сӧбіредеңер, пала-пархаларына хайди даа хайралласта ал халарға, хайди оларны ӧскіріп аларға, хайди ипти чолға, чуртасха кир саларында. Пу наада «Алтынай» Асхыста пол килді. Чыылығда аймах пазы Абрек Чылтыгмашев араласхан. Ол таныхтаан: амғы чииттерні пос чирінде ээзі полып пас чӧрерге кӧніктірерге кирек. Амғы туста республикада нинҷе пар хакас ӱгренҷілерінің 34 проценті Асхыс аймаандағы школаларда ӱгренче. Оларның прайзы даа пос тілінің уроктарына чӧрче. Андағ даа кӧп полза, 93 процент хакас палалары мында хакас тілін ӱгренче, но хомзыныстығ саннар парох, пастағы классха килген палалар тігі чылдағы сірернің, 27 процент палазы, хакас палалары хакас тілін ӧтіре пілчеткені. Ол чылдаң чылға хызырылча республика синінде. Чоохтирға кирек, республика синінде 23 процент хакас палалары пос тілін ӧтіре пілчелер, пастағы классха килген. Палаларны чон кибірлеріне паза тӧреен тілге ӱгредерінде чахсы чидіглерге читчеткен сӧбірелерге республиканың ӱгредіг паза наука министерствозының адынаң аарластығ пічіктер паза сыйыхтар читірілген. Чоғархы Асхыс аалда чуртапчатхан Чочиевтер сӧбірезінде алты пала ӧсче. Прайзы хакас тілінең матлама чоохтасча. Ну, мин сағынчам, паланы тілге ӱгредер кічігдең сығара уже пастирға кирек. Уже тӧрезе, уже аның иди пос тілінең чоохтазарға кирек. И ол иди чоохтасса, ол, кажется, хайди іҷе сӱдінең чыхлап, хайди ол аны сее, и уже ол пастағы сӧзі уже тадар тілінең сыхча. Паба кізі ол семьяда хадыдаң хада прай кӧбізі. Ну, пістің иди, піс прай хада пірге ӱгретчебіс прай. Піс чоохтасчабыс хада, палалар истедір аны, и олар идӧк кӧнікчелер. Тоғазығда чоох ідӧк наа сығарылчатхан паза ӱгредігде тузаланылчатхан книгалардаңар, тілні хайраллап тилідерінде чонның пазылбин пӱткен чайаачызының паза хоос литературазының хозымынаңар парған. Хакас чирінің танығлығ орыннарынаңар искіріг чыылығға килген чонның кӧңніне тың кірген. Мының алнында «Алтынай» пірігіс Шыра аймаанзар чӧр пар килген. Асхыста полған соонаң аның араласчылары Таштыпсар чол сығарлар. 29 сентябрьде Саяногорскта регион синіндегі чыылығ иртер.